siring tongnai te bukha kaham borok phiam butuaya borok sai mano borok bono tamo khlai henai haipano bo borok no bar nakarai tongo tangga hingkai amte borok ni belai kaisian naithothok bukha tongo je jaga phano kebo kaham tongai korei jotono mungsa manmung korei khaya keba manibo kamajaknai tongo te chini langma amsubo kelaya langma no kelai si sanamui nanani nango jorao pre klayoi khaya keba jorao nasingi tongoi khaya keba keboro nakari nawoi te kuno jorao buskamu ya prishewi miling mala go khapa no bia ham jak mani kubui ma lama thong shada kunai malaya खेख नाता थैसा खेख नानी मुजुंगो नीनी मनै मा आश खे नाइ था नाइ शी मानो तो नानी मुजुंगो खरकसा borok sak no slaina bagai saitogo jefru nangbai nukung khanani imang nukhaki hamjangma to jotono hamjago phia hamjak mano phia sakni bagai ayuglogri hekba tikiri narak tannani abu jotono maya je borokno kebo kubai bokhabai hamjago bonona belai khana rishika nai phia bo rishia bonona kamajakna kiri jamasi rangsari sak khamo horok laikhe phia bokhaka khamo hamjamo laikhe Thiasakni bagai keboni yagromi meke srapsani bagai nang bono imang ta phonokti Hey music tala dailo tamde Raino